Ha, taka, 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 taka. Ha, taka, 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 taka. Tu, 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 tu. Hi! Hi! Baby! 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 Video yan, tay? Hinahabol ka, Dudong, oh. Nahanap ka, oh. Lalagay mo yung sapatos mo, dali. Sambat. Ano yung baby? Di na kailangan mag-medyas. Ano yung baby ko? Di Ha? na kailangan mag-medyas. Gutom na naman? Ha? Baby! Baby ko! Oy! Gutom na naman? Ha, baby? Gutom? Oy! Oy! Sapatos yung baby ko. Pogi, oh. Ang pogi, oh. Di mo kailangan. Ang pogi, oh. Sapatos, oh. Kawawa naman. Kawawa naman. Ano? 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 Smile na, baby, dali. Smile na, baby. Smile ng baby ko. Ah! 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 Papa koy! Ang papa koy! Tawagin mo na papa mo. Dali na. Papa! Hello, papa! Hello, papa koy! Hoy! Hello, papa koy! Ano na? Ano na yan? Wa!
Bakit? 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 Bakit po? Bakit? Tatayuan na? Ano yan pa? Ano ba yan? Gusto mo na sama sa akin? Ha? Tara na. Kapit ka na sa akin. Dali. Dali na. Dali na. Tayo na. Dali. Dali na. Ayun na. Tatayo na. Oh. Tatayo na ang baby ko. Oo. Sige na. Ano? Bakit? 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 Bakit ka umiiyak? Bakit ka umiiyak? Ganun na, oh. Hoy! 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 Hello! Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Uy, nilaglag naman ako. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Ano, bebe? Laro tayo, laro? Ha? Laro tayo? Ha? Wala kang toy, baby. Wala kang toy. Ha? Gusto mo bili tayong toy? Ha? Gusto mo bili toy? Gusto mo bumili toy, baby? Ha? Gusto mo ba yon? Oo, toy. Ha? Gusto mo ba yon? Tom. Ito si Papa. Hello, Papa. Ito, Papa, oh. Ayan. Ito si Mama. Ayusin mo damit. Taas mo lang. Ayan. Ito si Mama. Ayan. Ito si Papa. Si Papa Bear ay malakas. Si Mama Bear ay napakaganda. Si Baby Bear ay napakaliksi. Tingnan mo, ang saya nila. Papa mo, oh. Ito si Papa. Kamukha yung jacket. Pare sila ng jacket. Ito, Papa, oh. Tut, tut, tut. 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 Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Hello. Hello, baby. Ako si Papa mo. Ay. Baby, oh. Alam mo yung kanta na? Ito. Ito si Papa. Kiss ka niya, Papa. Kiss ka na ni Papa, oh. Mwah! Mwah, mwah! Mwah, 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 mwah. Mwah, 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 mwah. Mwah, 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 mwah. Mwah, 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 mwah. Mwah, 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 mwah. Baby! Oh, baby, oh. Wala! Uy! Uy! Uy, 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 uy! Uy, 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 uy! Bakit umiiyak? Ayaw mo na ng laro? Ayaw mo na ng laro, baby? Ayaw mo na ng laro? Laro tayo, dali na. Kiss na ni Papa. Papa! Ah, baby! Oh, choy, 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 choy. Ah, choy, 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 choy. Choy, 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 choy.
Ano? Bakit umiiyak? Bakit? Papa, hanap mo na si Papa? Ha? Oo? Papa, hanap mo na si Papa? Ano, gutom na naman? Gutom ka na naman ba? Ayaw mo na tayong laro? Dali na. Dapat na video? Sige na. Patay ko ng video, ha? Sabi mo, Papa! Papa! Kiss sa Papa, dali. Kiss. Wawa naman yung baby ko. Wawa naman yan. Wawa naman yung baby ko. Hoy. Tulog na? Gusto mo na matulog? Sige na, tulog na. Sige na, wait lang.